dong deic fei, mbienv mbienv faam corng caengx jaiv zorc sengx yietc mengh dongh liuz weih zorqv zong yaac se caengx deic heuc laih, yaac se faam corng yaac se caengx jaiv aqv, yaac se daaih fei yaac se faam hungh yaac se dorngc fui, faam mingh zaax, yaac se daaih jaa-dingv liuz, yaac se faam zuotc liuz hungh lorh, yaac se luoqc dunx, yaac se dingv bieqc, yaac se naaiv daic mbienv bungx faam diuv naaic gorngv dorngx yongc zinh nyaanh. Dingv bieqc daaih yietv, daaih jaa dingv bieqc daaih yietv, naaiv bieqc daaih yietv, zorqv daaih dingv bieqc liuz doh faam dingv bieqc daaih yietv, dingv bieqc yaac se naaiv se lorqc juov bungx faam. Dingv bieqc daaih yietv daaih nyeic, dingv bieqc daaih faam, dingv bieqc daaih yietv, naaiv bieqc daaih bungx faam maiv diuv aqv. Zorqv daaih dingv bieqc daaih faam, dingv bieqc yaac se naaiv, naaiv bungx faam, dingv bieqc daaih yietv, naaiv bieqc daaih yietv, dingv bieqc daaih nyeic, naaiv bieqc daaih nyeic, dingv bieqc daaih faam, naaiv bieqc daaih faam, yiem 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 zinh yaac yiem zorngx hoc yiem taux zinh yaac beu zorngx hoc yaac se ziouc dingv bieqc daaih yiem doic yangh aqv. Jin yic faanh hiaang cin, zongx sin yunh cuonx mienh, lic lic cin, zongx sin yunh hiaang, zongx sin faanh hiaang cin, lic lic hiaang faanh hiaang. Zanh minh su naanh jiv sin nzioux, sin sin nzioux bux lorz minh taanh, zanh minh taanh. Ngengh su gongx sin taanh, jorc caaiv baauv hiaang taanh, daic jaa zuangx huin ndiev zuangx lomh mienh. Ndaamv yuonc cie ndeic hlaax cie gorx, feix yuonc ndeic zaaux maaz, tuix cie ndeic hlaax gorngv o, ziouc gorngv ndeic huv, ziouc hiaangx gorngv yie saaux yietc nzuonx sienx hiaangx. Hnaangx gorngv ndeic saamv buv cuonx porv longc muonc ndeic. Faatv ziouc. Faatv ziouc maah. Faatv ziouc maav zieqv. Mienh daav siangx zaamc mienh daav haav, ih jaax mbic mbenc saauc daaih gorngv gorngv zong zong zeiz, yaac se zaamc camv ziouc hiaang naamv ninh, jienv ndongc gaax sic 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 zorc muonc ndoh, jienv jienv zueih ih noic kungx jinx kungx nzuonx ndongc baav ziouc hoic zaangc. Liuz nyic ziangh tang baac duqv zaangc yaac, tang haav naamv ninh daav hoic mbuo se haengh dingh fangx daaih jienv ninh zorng se i maux gorx jiex yangh ceix i jangx jienv duqv ziouc, maaih weic ndaauh nzuonx nyanc, zorqv zong zaangc zuoqv hnangv hnaangx weic se maeqv sic i zorc muonc ndoh mbuo duqv nyei maanc daaih aav jienv duqv maanc hiaangx. Maaih la'teuv nauz bun jauv korqv, bun jauv yei nutv matv, korqv ziouc gorngv bun korqv yaac dingx jiu dorh. Sáng nay đi có thấy ai khóc đâu, thấy ăn cơm. Laauv gux, laauv gux gorngv gaax lic zong sengx laauv gormx gaax. Gaax lic gorqv zong sengx, waaic lic zong saax gorqv zong weih saanx, maengx gorqv horpc luv zong sengx, gorqv nyieqc gorqv huaanc laauv ziqc zaqc gorqv huaanc coiv i jongx. Zorqv lorz daaih tengx yietv ndongc yaac se mbenc, zorqv lorz daaih tengx yietv mengh ndongc nzic yaac se horpc forng caeqv gaaih mengh sic tiqv hangx gaav ziv. Cien tongx saamv ndaauh liangv jiex laanh luqc maac ndaauh i zieqv buv mengh yiem fuqv dengh gaanv guv guv daaih gauh gorx laapv la'tengx seng. Maac ndaauh i zieqv baac gaamv seng zaauh guoqv hienx i zieqv baac gaamv seng hienx guoqv zaauh. I zieqv o seng zoqc gorx wangc siangx guanv hiaangx. Gueic mauz ninh dongh taaix fuqv i yaac se dongh gueic i loix ziepc nyutc yaac se mbenc haaix zunv nyic ziepc ziv nyatv, haaix se ziepc betv ziv nyatv yaac se mbenc yietv ndongc gaax zic leiz sic zieqv guaav saauv. Guanv haaix naamh nzic zic nyanc naaic yaac se ziouc se baac siouc ziqc zongh maaz sic zieqv yaac se gaax muonh ndaauv siang. Nyienx dengh yaac se mbenc jaax sienx tiux hiaangx weic siangx ciemx hiv jouv luv mengh hiaangx wuonx hiv jouv luv sueih waanc bueix lienc huaav zaauv zaanv. Mbenc lienc huaav zaauv zaanv dongh lorh saauv bengv sueih se liangx gorx yuonh zengc zanv ndaamv guv huaav miv zaauv jiem baac ngaanc nzienx. Longc se saangc longc se longc ndorh njiec weic yaac se jiem baac ngaanc nzienx yaac se mbenc hoic guaaih hoic caanv dengx guaaih yietv ndorngx saanc ceng zengc maengx guv zaanv daaih doz. Guaaih zoix dongh nangh ziv baac hongx hongx zeiv zeiv nguaaic nguaaic zoix ndienx. Mbenc nguaaic nguaaic zoix ndienx weic ndaauh nzuonx mienv dongh tengx ndaauv siangx longc ndorh njiec weic yaac se wangc gaanv saauv nzengc longc ndorh njiec weic siuc hiv yietv luv nyic luv mengh hiaangx. Siuc hiv yietv luv nyic luv sueiv waanc bueix lienc huaav zaauv zaanv. Mbenc sic ganh miv waanc yaac se songv zongh baengh jouh daaih sorh yienx tongx, yaac se caix gaaih daaih sorh yienx tongx, yaac se dorngh hiv dorngh waanc yaac se hengx zaauv ngaanc nzienx gorx dongh lorh saauv bengv saanc naaiv liangx gorx yuonh zengc. Mbenc diqc duoh ciemx ndaauv diqc duoh ciemx nyic yaac se ciemx gong yietv gorx ciemx muv yienx naaic sorng gorx faaux sorng yietv mienv mbaangc ngaangh yienx ndiouc. Mbenc yaac se zaangv guaix dunh guaix lengc mbuox mbaaih zoix longc ndorh njiec weic yaac se mbenc saanc zaah muonv nguaaic siuc qic siangx gaaix seng tien taaix zorqv mengh hiaangx. Nyunc daaih duoh nzunh yienx ndiouc gorx weic ndaauh nzuonx mienv dongh tengx ndaauv siangx. Mbenc pouc qiv daaih mienh longc nzorngc yaac se mbenc diex caatv baac zongh miv zaauv. Diex caatv yaac se baac zongh miv zaauv yaac se gauh baac horc forng sic caeqv gaaih mengh sic. Hoic ndaangc sic diemh bengh sic kenc morngx sic liangx saam mengh ndongc nzic laanc hiungh sengx ziepc baac gaamv laanc hiungh taamv yiem. Daaih tongx baac zongh i zieqv siangx ndaanh baav guoqv saamv ceng daaih doqc haav ndaauh gorx baav guoqv buv luv zongh bengx. Weic zongh tuix zaauv luv luv suonc naaic tongx gorx zorng qiv lorz siam daaih qiv lorz maac gorx ngorc lengh ceng seng. Ceng saanc yienx bieqc ceng saanc nyic bieqc naaic yietc guv nyei ceng weic ndaauh nzuonx mienh naaic ih zieqv baav yienx daaih gong saauv nziv. Ih zieqv baav yienx horc ih fongc nzengc aqv, yienh weic yienx ndongc gaax zic yaac se ziouc leih sic zieqv guaav saauv. Guaav haaix naamh nziv yaac se zic nyanc yaac se ziouc se faaux siouc cic zoh maaz sic zieqv gaax muonh ndaauv siang. Yaac se daav jienv yaac se gaax muonh ndaauv siang nyienh dengh baav wangc nyienv hauv baac orn nor saam mienh sic sueih ih loix. Yaac se mbenc yietv zieqv ih loix saam camv yaac se mbenc yienh se zinc se zinc zieqv ih loix faang dangv nunc weih. Yaac se sienx morngh gaax sienx naaic dongh corc ih loix weih ziqc zic nyanc yaac se ziouc se faaux cing yaac se gaax sienx. Jai maengc gueix nzuonx la'oc hiaauv naamh hiaauv nitv gaav muonh ndaauv siangx kouv jomc ganh naanc naanc siouv muc siouc zeih gong guoqv oc song zongh zeiz beic. Yaac se ziouc loix daaih sic baengh hin ceux douc yaac se mbenc koiv tong maengc louc yaac se baengh hin ceux douc tuix forng horn jaax. Yuonx muonc ih liouc gorx yienx duqv fongc nzengc, yaac se ziouc lorz, yaac se mbeix geu njiec, yaac se mbeix biaa ninh, yaac se mbeix biaa ninh daav siangx ziepc ninh daav hiaangx, yaac se geu njiec jiex se faam ninh feix fuix ninh hlo ih lorz. Yietc ndongc gaax ziqc gaax muonh ndaauv siangx, nyienc dengh baav wangc nyienc hlauv baav orn, yaac se zinh zieqv ih lorz saam camv hiaauv naamh hiaauv ni gaax muonh ndaauv siangx nyic zieqv ih lorz saam camv, yaac se buoqc mouh, yaac se gaax muonh ndaauv siangx, yaac se mbeix. La'kuqv mv naaic, mv ong gaeqv. Ziouc se faaux yaauc wiangh sic ziqv gaax muonh ndaauv siangx, guaav zongx koiv cuon dimv cuotv tov longx, yaac se mbeix hieh se youz leiz faaux hieh siouc zeih gong guoqv ov song zongh zeih beic nyic zieqv ih lorz, yaac se zongh yaauc, yaac se san weih sienx zuqc gaax sienx, yaac se tov longx heuc leiz faaux corc caeqv gaaih aeqv, mengh tien diemv duotv nguaaiv guaih ciangx saanx dongh corc ih lorz saeng zoix yangh gen sic siangx. Baav ziqc horc ndiouc guiex corc siouv qiemx mbic mbenc, yaac se heuc leiz faaux corc caeqv gaaih. Yaac ndongc gaax ziqc sic zorc muonc naaic loqc, yaac se jiem ninh jiem fuqv ih lorz cuqv gueix lueic gong nzuonx ndongc baeqc biuv nqoi singx. Liqc nyic yaac se zaangc taanh guv saangx nyaah dorh daaih caaix huaax naamv ninh daav hoix dongh hiaang siex daaux gorngv naamh hiaang siex mueiz. Mbeux nzanc yaac se m'guv ziqc liangx haaix naaiv gaengh zuangx haaix jiex ih lorz nzueic gorn saauv cuqv. Ziouc jiex ih lorz nyiemv ndaauv daaih maaih dongh jiex ih lorz fongc dangh daaih song saam duqv nzuonx saaux. Saaux gueix corngx longh ndiev nueic corngx kuv ndiev ndaauv gorngv tuonx tuonx yuonx yuonx wangc wuov yaac se wangc wuov noiv maaih. Mbeix weic ndaauv nzuonx mienc yaac se mbeix nyutc zongh saaix guoqv yaac se maiv zongh saanv caanv. Mbeix mbic mbaanc yaac se amv naamh guv huaax miv zaax yietv nzaaux guoqv liouc nyic nzaaux saamv nzaaux sic nzaaux sorng sorng caanv ndaanh ih liouc. Yaac se haengh cuotv hei horngz leih ndaauv ziangx nzien sorv maaih dangc youh zeiv cuqv. Baav ziqc yaac se weic ndaauv nzuonx mienc zanc lorz gaav muonh ndaauv siangx siouv qiemx. Nyanc nziqc siang yongc siangx suonc sorc cengx ndaauv loz ziqc nyanc guaih qauv daav hoix tongx sic wiangx leiz. Nzueic nienh mbaaix hiv nzueic nyunc mbaaix weic siangx mbaaix sienx daaih muv nyatv. Hnangv mbaaix sienx daaih muv sic daaih sic yaac se mbaaix duqv sienx duqv yaac se mbeix. Mbeix mbaaix duqv yaac se sienx duqv yaac se gueix mauh ninh zongh taaix fuqv i dongh guoqv ih lorz. Mbeix ziepc nyutc haaix zuqc nyic ziepc yaac se ziqc nyatv cing zeih fuqv saeng fuqv wangc wiangh nduqc ziqc nyienv huaanh heuc caeqv leih zoux se buoqc dunh ziqc zeiz. Yietc ndongc gaax ziqc yaac se mbeix fongc cuei nyanc nziqc nziqc muv dangx laamc. Yaac se siouv qiemx yaac se ziouc lorz sorc cengx yaac se horn forng sic i caeqv gaaih mengh sic. Yaac se ziouc lorz yaac se zengx waac muc nzuonh yaac se caeqv gaaih mengh sic mbic mbaanc corc nzaah njanx sienx. Aapv zoix siamx hnyouv liz nueic ei maa daaih liz ndaaux geuh baav bungx youz nyic nyienx liouh linh faang teix dorh zaaix cengx sic corc nzaah njanx sienx. Mbeix haengh doz yaac se kueiv ndaanh mbaanv mbongv yaac se buonv faang dix mienc yaac se mbeix zunv nyiemc yaac se leih faaux hiaangx lorh sic zieqv gaax muonh ndaauv siang. Caux ndaauv faix horn muc nyienh sorc cengx siouv muc ndongc nyatv muc sic sorc cengx siouv muc ndongc sic yaac se youz waac muc nzuonh guoqv hnoi. Yaauv waac gorngv muv maah guoqv gaaix yaac se muc sic sorc cengx muc nyienh sorc yongc. Gauh guoqv yaac se ziepc betv yaac se ziqc nyatv ov ndongc nyienh ndongc sic yaac se ziouc lorz yaac se mbeix cuonv nyiemc gaax muonh ndaauv siang. Mbeix yaac se mbeix siangx cuonv yaac se kuonv nyiemc gaax muonh ndaauv siangx hauv zorngc sorc cengx siangx cuonv sorc cengx gorngv. Yaac se mbeix hauv zongh sorc cengx weic sic sorc cengx yietc mengh ndongc nziv leih se faaux hiaangx weic zorqv horc forng sic caeqv gaaih mengh sic. Yietc juangc i zinx yietv maah i orn yaac se guoqv nzaah yietv zanc guoqv zauh yietc naaiv sorng gorx guiex in yienh ndongc yaac se hnaangx sienx ziqc nyanc naaiv saaiv nzengc zorqv saauv. Youh saau liz ndaauv ziemx hiv zuqc zong mengh hiaangx oc, waanc hiv zuqc zong sueiv waanc oc, yienh sienx lauh lorh hiaangx ndaanx. Yaac se tuix haa yietc naaic sic, yaac se leiz se faix hiaangx lorh sic zieqv gaax muonh ndaauv siangx mbic mbaanc doic ndaauv yiem zaauv. Doic mueiz lauh bueix gorx tuix haa yietc naaic sic, weic fongc yietc sorngx yaac se hnaangx sienx ziqc nyanc naaic weic nzuonx gaax muonh ndaauv siangx. Ziouc qiemx yaac se mbeix hatc dingc nyei nziv jiv lorz zoih saanc naaic weic nzuonx gaax muonh ndaauv siangx siouv qiemx yaac se sorc cengx hoic ndaanx diemh bengx sic ndongc nyei ndongc sic. Haengh doz buc qauv buonv faang dingc mienh naaic cunx nyiemc yaac se leiz faaux ziuh dangx sic zieqv gaax muonh ndaauv siangx. Sorc cengx leiz faaux ziuh weic zorqv hoic ndaanx diemh bengx sic yietc juangc i ziqc nor yietc maaih i orn. Tuix haa yietc naaic sic gorx catv muonh sanh buv hatc dingc nyei nziv weic nzuonx gaax muonh ndaauv siangx. Siouv qiemx sorc cengx yaac se camv wiev camv benx sic i kenc morngh sic ndongc nyei ndongc sic yaac se ziouc lorz ziepc betv ziv nyatv. Mbaeqc feix yuonh yaac se zaav maiv haengh doz yaac se mbaeqc kueiv liemh buonv faang dingc mienh naaic cunx nyiemc leiz ziouc se faaux eng yaac se mbaeqc leiz sic zieqv gaax muonh ndaauv siangx. Mbaeqc sienx yiem yaac se guoqv waac sorc cengx guoqv nzaac yietc zaanv guoqv zaauv yietv sorng guiev inh yienh ndongc yuonc muonh ih liouc catv muonh sanh buv hatc dingc nyei nziv jiv lorz zoih saanc naaic weic nzuonx gaax muonh ndaauv siangx yaac se horpc dorh sic i caeqv gaih mengh sic. Nyienc jaax zengx waac baav lengc lengc ndiux nyienc jaax ziv nziv baac guaanv zorc dorngx nyienc jaax ziv nziv gorx lengc ndiux hiaauv naamh ziv nziv. Baac guaanv zorc dorngx hiaauv naamh yaac se ziv nziv yaac se siouv qiemx hic tuh zorngv maaih ov diemv bengh caanx ndaanx. Mbaeqc ciemx hiv zuqc zong mengh hiaangx, waanc hiv zuqc zong sueiv waanc, lienc huaax zaauv zaanv, sic gaanv miv waanc, daav zorqv baav zih ngaanh nzienx naaic mbaaih lamh yaac se hiaangx ndaanx li noic. Mbaeqc naaic se mbaeqc horpc forngv caeqv gaih mengh sic yietc juangc i zinc ov yietc maaih i orn. Yaac se ziouc lorz ndaauv siangx luh nzienx naaic hnaangx gorngv saanv buv daav gauh saanx sengx, gengh ndongc saanx maengx, baac gaam ngorc ndongc zuqc zong hiaangx huoqv daaih sic baaix ceng. Mbaeqc horpc forngc sic i caeqv gaih mengh sic gorngv yietc juangc i zinc ov yietc maaih i orn. Yaac se yiemc yaangh sic mbuoqc gaax muonh ndaauv siangx ov yietv dorngx saanx ceng daaih doqc ov yietv guv nyei ceng. Yaac se baac gaamv guoqv ngaah saanx ceng ceng seng nzoih laamc. Yaac se haaix cie gueiv gorngv haav maah dangx laangz gorngv mbaaix saanx zoih lorngh jiex weic. Yaac se ih saanx qiemx diemv ceng caqv gorqv zauv zongh zamx hiuonx. Ndaaih yietv haaix cie ziqc zauv ndaaih nyiv haav maah zaux buoz gorngv ndaaih saamv huaanc lauh ziqc zauv. Huaanc zoih ih jongc buv mengh se saamx ndau liangv jiex laanh luv maac ndau i zieqv. Buv mengh yiem fuqv dengx gaax naaic se cengx caatv ih saanx qiemx diemv. Mbaeqc cengx caatv yaac se zauv zongh zamx hiuonx. Yaac se ih zieqv yaac se guoqv jongc gauh norpc hic tuh zorngv maac diemv bengh caatv naaic ndaanx naaic ngaanh nzienx. Mbaeqc yaac se diemv bengh caatv ndaanx ngaanh nzienx. Yaac se yietv cui yaac se nyiv buv saamx njoux siv jiem. Yaac se sic naamh yaac se buonc saanh ndaauv siangx yaac se dunh yunh nzoih zengx gauh norpc ngaanh nzienx duqv huaav ngaanh nzienx. Saau lengh saau norpc yaac se mbaeqc baac gaamh fuov hiv i diemv nzoih yaac se bengx ndaauv diemv nzoih bengx ziangx. Yietv ndorngx saanx ceng daaih doqc diemv nzoih yienh baqv nyic saamx faanv bengx ndaauv, luc saamx faanv bengx ziangx, saamx saamx luc faanv bengx ndaauv, nyic saamx sic faanv bengx ziangx. Fuqv siangx jiem eix longx fangx yaac se mbaeqc jiex huv bueix fangx liz ndaauv horpc forngc sic i caeqv gaih mengh sic. Yietc juangc i zinc ov yietv maah i orn naaic yiemc yaangh sic mbuoqc diemv nzoih caatv saamx nyic faanv bengx ndaauv fuqv siangx siangx yuonh njiec guaan. Jienv fongc liz nuoqc jienv fuqv liz ndaauv yaac se yangh jauv yiem sic hnaangx nzienx yangh sic hnaangx haauv. Caanv muonc saanv buv yietv liouh daav luh ndorngx ndorngx feix yuonh zaauv maac haengh cuotv yaac se fungx yienc sieqv yaac se kamv guiex yaac se naaiv laangh gaanh sieqv yaac se cunx nyiemc yaac se mbeix suonh lopc sieqv yaac se mbeix cun dorc cun yaac se yuonh muonh ih liouh yietc ndongh gaav zingh. Gaax muonh ndaauv siangx yaac se mbeix hiaauv naamh hiaauv nyic se gaax muonh ndaauv siangx saanc zaah muonv nguaaic. Mbaeqc nyiemv ndaanc buv luqc seng qiqv yuonc lueiz guv lorz caangv yaac saanc sengx. Yaac se mbeix seng qiqv yuonc lueiz guv lorz loz ong-taaix zuqc gaax sienx naaic yaauv saanc hiv saanc ziemv hlaax. Hlaax siangx mbaaih bengx ciev lorh ziqc zaah bengx ndaauv ziqc zaah bengx ziangx baac gamh orn tuh lorz maah. Tuix hlaax yienc sic yaac se weic fungx yienc sorngx aac guoqv nzaah yietv zaangv guoqv zaah yietc sorngx hlangh yietv ndongh gaav ziqc cengx yaac orv hlangh zorngh ziqc nyanc. Ziouc lorz yaac se mbeix ciem hiv zaanv ndaanh mengh hiaangx yaac se ziouc lorz siuc hiv yietv luqc mengh hiaangx sueiv waanc. Aapv zoix longc cie yietv mietc diepc caan zienh ziqv wiangh ziqv wiangh liangh siouv ziqv zongc in siouv baatv ov tomh mouh tomh hongh yaac se siou maanc yaac se hlaax maanc yaac se giu baav yietc mengh ndongc nzingx. Mbaeqc horc forng sic caeqv gaaih mengh sic siang dangx yaac se mbeix lunc weic yaac se sienh morngh gaaih sienh zeuh se faaux cing gaaih sienh mbix mbenc siouc zeih gong guoqv ov songx zongh zeih beic nyic ziex ih lorz yaac se mbeix zeuh se faaux nquenc zeuh se faaux dingh. Mbaeqc yaac se ziangh sic zieqv yaac se mbeix zeuh se faaux cing saan weic sienh zuqc gaax sienx naaic heuc leiz faanx corc caeqv gaaih. Tuix hlaax yaac se yietc sic yaac se ziouc lorz yaac se mbeix yaac se sieqv lamc yaac se mbeix fong zong baengh jouh daaih sorv yienh tongx. Mbaeqc biux yaac se juoqv yienh yietv zeih eiv caeqv gaaih yaac se fiev lamc caeqv gaaih daaih sorv yienh tongx wiangh biux yaac haamh biux yienh yaac se yietv zeiv yaac se wiangh sieqv sieqv yiemh sieqv yangh yaac se yietc ndoh yaac se ziouc lorz kungx se jaiv cung guanh cung dimc. Yaac se horc zeih heuc zeih zueih jaa-fin wuonh dimc yaac se yietv zeih yietv eix nzoih laamc. Geu njiec yaac se mbeix ziepc benv yaac se ziqv nyetv ov sienh youh nyic sic duqv jinx yiemc sic yaac doz yaac haa yaac nzoih fong yietv nzoih laamc. Mbaeqc yietv ndongh gaax ziqv yaac se cengx yaauv haangh zorngh ziqc nyanc yaac se haangh cuotv yaac se saanc zaah muonv nguaaiv nauc zorv yietv maengx daapc naaiv yungh zouh sic juoh saangx ndaauv weic nzuonx gaax muonh ndaauv siangx laaix dorh koiv hoh bungx nyutc. Tuix mauh bienx nzengc yaac se ziouc lorz torv cuotv mbaaih zoih saeng liuz zuoqc liuz mbaaih zoih dongh tengx nueiv ndorngx ndaauv siangx. Mbaeqc jiu baav hoic ndaanc sic yaac se ndaauv siangx luh nzienh ngorc ndongc waac gaamh ngorc ndongc horc saan daanh sic baaix cengx yaac se zuangx dorngh loz ong-taaix zouv zuangx horngc gaax sienx naaic yaac se zongx wangc zongx ziangx yietv guv nyei ceng guoqv ngaah saam ceng ceng sengx nzoih laamc ih zieqv yaac se guoqv jungh gauh norm ngaanh nzienx baav baengh gouv zungv cuix jouh buv jiem hinc zongh liv nueiv ih ziuh ih yie hinc zongh liv nueiv cing-cing laangv laangv laangh laangh cing-cing yaac se yuonx muonh ih liouh sutv guoqv zoih nzienx naaic waac guoqv zoih haaux. Yuonx muonh ih liouh duqv huaav ngaanc nzienx siou laengh siou norm yaac se coc se cuonh hiv fuqv gueic ndaaih yietv ndaaih nyic ndaaih saam ziqv bianv hiv nzienx fuqv haaux weic fungx yienh sorngx yaac se yuonx muonh ih liouh. Mbaeqc yuonx muonh ih liouh haangh zorngv ziqc nyanc naaic saau liangx saau gueix siemx mbong liv nuaiv daaih doh porv nqoi fiuv doh caeqv nzaanv mbic mbaanc lorqc juoqv gux huaav miv zaax orv daaih daauh longx nzorngx. Yuonx muonh ih liouh yaac se mbeix hoic forng sic caeqv gaaih mengh sic ndaauv siangx ndoih ndaauv baac gaamh taamv yiem mv ngorc ndongc loz ong-taaix zuqc gaax sienx naaic yietv dorngh faam cing daaih doz yaac se hoic forng sic caeqv gaaih mengh sic. Mbaeqc hoic ndaanh diemh bengh kenx morngx sic liangx saau mengh ndongc nzic jouh huonv weiv ndaauh nzuonh mienh yietv faanx diemv guoqv lorqc juoqv gux huaav miv zaauv nyei faanx diemv guoqv yaac se daaih wienv gux huaav miv zaauv naaic zorqv dongh yungz ziqc nyanc naaic yuonx muonh ih liouh diemv guoqv ndaaih yienh ndaaih nyic ndaaih saam ziqv bienx faanx yiem doic yaangh. Yuonx muonh ih liouh yaac se haangh zorngh saaux liangx saau gueix siemx mbong liv nuaiv. Mbaeqc yaac se mbeix sic ciem hiv zaanv ndaanh mengh hiaangx diepc caatv sueix mbuonx ndaauv siangx yaac se giu baav yaac se horc forng sic caeqv gaaih mengh sic yaac se horc saeng ninv siau Sai nzengc zorc saauc youh saauc lic ndaauv, yaac se ziouc lorz se qiv yuonc lueic guv lorz hoic caatv dengc guaax yietv ndorngx sanc ceng daaih doz. Yaac se guaav zoix dongc naamh siv baav hoc hongc zeiv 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 hoc hongc yuonc muonh ih liouc. Mbaeqc yuonc muonh yaac se ih liouc, yietc duqv fongc nzengc diuc caanv baac zong meiv zaauv. Mbaeqc dongh tengx ndaauv siangx siuc hiv yietv luv nyic luv mengh hiaangx yietv luv nyic luv sueiv waanv bueix lienc hlaax zaauv zaanh mv dongh lorh saauv bengv. La'se liangx gorx yuonh zengc zanv ndaanh guv huaax miv zaauv jiemv baac ngaanc nzienx. Dorngh hiv yaac se dorngh waanc yaac se ngaanc nzienx yaac se mbaeqc yaac se mbaeqc. Mbaaih saan yaac se mbaeqc, zaamv guaaix yaac se dunv guaaix yaac se lengc mboc diqc duoh ciemx ndaauv diqc duoh ciemx mueiz sanc zaauv muonv nguaaiv. Siuc qiv siangx gaaix sengx tien taaix zorc mengh hiaangx. Daaih yaac se duqv nzunc yietc liouc dongh tengx ndaauv siangx. Weic ndaauv yaac se nzuonx mienv yaac se mbaeqc pou qiv daaih mienh longc nzorngc. Yuonh muonh ih liouc yaac se ziouc lorz diuc caatv baac zong meiv zaauv gauh baac horc forng sic caih gaaix mengh sic. Hoic ndaanh sic diemh bengh sic kenx morngx sic liangx saah mengh ndongc zic i gaax se jauv se mbaeqc liangx se laanh hiungh sengx ziemv baac gaamh laanh hiungh taamv yiem. Daaih tongx baac zong i zieqv siangx ndaanh baav guoqv sanc ceng daaih doqc haaix ndaanh baav guoqv buv luv zong bengx. Weic zong tuix zaux luv luv suonc naaic tongx zorng qiv lorz siam daaih qiv lorz mauz. Mbaeqc zorng qiv lorz siam daaih qiv lorz mauz yaac se mbaeqc yaac se mbaeqc siemx hiaangx siangx qiv i siouv muonc siangx ceng. Huov muonc fongc tongx ngorc lengh ceng sengx ceng saanh yietv bienx ceng saanh nyic bienx. Yietv kuv nyei weic ndaauv nzuonx mienv yaac se ziouc lorz yaac se weic ndaauv se nzuonx mienv. Mbaeqc weic ndaauv yaac se nzuonx mienv. Maac ndaauv i zieqv buv mengh yiem fuqv dengx gaanc. Maac ndaauv i zieqv baac gaamv yietv zuqc nyic buv saamv njoux sic jiem. Mbaeqc daaih ziqc zuqc se mbaeqc saamv njoux sic jiem, daaih ziqc zuqc nzuonx hinc zong i wuov. Lorz song yienx ndongc gaax ziqc yaac se mbaeqc ziouc se mbaeqc ziqc zieqv baav ziqc nyanc. Ziouc se faaux siouc ziqc zong mbaeqc maaz ziqc zieqv yaac se gaax muonh ndaauv siangx yaac se mbaeqc mbic mbaanc yaac se ziouc zeiv gong guoqv ov song zong zeiv beic heuc leiz faanx zorc caev gaaih. Mbaeqc yuonc zoix yaac se jiem jiem guei loix yaac se mbaeqc dongh guei yaac se guei loix guei mau ninh se ninh se ninh zong taaix fuqv i yaac se dongh guei i loix ziepc nyunc zong zunh haac zunh nyic ziepc yaac se ziqc nyanc. Mbaeqc ceng sic yaac se ziepc nyetv lorz se ziouc lorz yaac se guei mau ninh zong taaix fuqv. Mbaeqc ziepc betv yaac se ziqc nyanc, se ziepc nyunc dongh guei yaac se ziepc nyunc zong zunh ziepc betv yaac se ziqc nyanc ceng sic dongh ndaanx yaac se ceng sic dongh ndaanx yaac se ziqc jienv ndoh ciangx yaac guv nyei ceng yietv daaih ziux yaac se i ziux i njiec hinc zong ndiev noic. Mbaeqc qiex yongc yaac ziangx, yiem yongc yaac ziangx. Se nzauh zong saax baac se hueic laangh ong zong zanc maaih gorx juov wuonh longc zaangc gorx mbuo hnoi siemx dorngx. Yaac nyanc yaac se binc zorqv yiem gen binc, yaac nyanc yaac se binc qiv yiem gen yaac se binc naaic timv yaac se yiem gen yaac se binc naaic timv daaih nyanc qiv duqv yietv wienh ndorqc se zeiv beuv fiuv nyanc qiv duqv yietv buic zeiv zueiz. Naamh nyanc baac qiv zeiv beuv nyouc nyanc baac yiemv yaac se zeiv yauv. Mbaeqc se baac yiemv yaac se zeiv yauv yaac se nzingv zeiv torh laaix yaac bun benx gaax naaic zuqc nzuonx yietv ndongh gaax ziqv gaax muonh ndaauv siangx. Mbaeqc hinc zong yaac se li noic. Faah ziepc mienh ding feix ziepc yaac se nyanc haaix orv saaiv longx gorx jih wienx dinc dongh zong huaav benx tiex zong, tiex zong huaav benx ngorc mauz. Ngorc mauz lorz deix nyouc nyouc nyanc nyanc mienh mungh gorx daav porv yietc naaic sengx. Mbaeqc yietv duqv fongc nzengc yaac se mbaeqc benx ziangh yaac se mbaeqc mienh mungh daav porv yietc sengx yaac se qiv diuv. Naamh nyienh baac dengv maengc, niv nyienh baac dengv fingx, yaac se qiex diuv mienv muoc cuotv duqv benx ziangh diuv sai, qiex nyuoqc mienv muoc benx ziangh nyuoqc sai, qiex benx mienv muoc benx ziangh benx sai, mienv muoc benx ziangh hoc sai daaih se, sai yaac se mbaeqc, mienv muoc yaac se mbaeqc, horpc forng sic caeqv gaaih mengh sic ndiangx saam mengh ndongc nzic hinc zongh li noic, cuiv nzuonx ndiangx saam mengh ndongc nzic yaac se yiem sic yaac se yie horpc, cuiv nzuonx yaac se longc sic, cuiv nzuonx yiem sic, cuiv nzuonx yangh sic, cuiv nzuonx yaac se longc sic, cuiv nzuonx yaac se mbaeqc sic, naamh yaac se duqv jiex duqv sotv, haav jiex haav sotv, hnyangx huaax muonz luqc qiex saaux ziangh, mienv muoc yaac se benx ziangh yaac se seng ganh yaac se fei lorz seng ganh, fei lorz yaac se yiem ganh wuonc suiv yaac se daaih diemv. Mbaeqc youh aav loix yaac se baav zingx hinc zongh li noic. Hinc zongh yaac se li noic ei youh kongx yaac se maaih mienh qangx fiem orv doh ziqc nyienc, yaac se mbaeqc yaac se zaangc dangv ziqc nyienc guaav nyuoqc taamv, guaav se guaav sai sorv cingv zongh dangv ziqc nyienc guaav nyuoqc taamv yiem. Haac dangv yaac se ziqc nyienc guaav diuv taamv ziangx yaac se cai ziec bungx jiem. Daauv gorngv daauv faatv daauv laanc daauv nyaah daauv ceix yiem gen faanv doh zeiv zamv faanv kuiev zeiv siuc. Mbaeqc faanv kuiev yaac se zeiv siuc yaac se mienv muoc benx ziangh yaac se daav lorz gorx hinc zongh li noic. Mbaeqc yaac se cuiv nzuonx yaac se hinc zongh li noic yaac se hoc saeng ninh siouc mbaac saam ciemv sengx ziqc nyienc. Mbaeqc se mienv muoc hnangv gorngv yaac zengx qiex juoh yaac zaanc aac, mienv muoc benx ziangh yaac se corc gorngv lorz junv. Mienv muoc gorngv corc maaih lunc deix yaac se sutv guoqv zoih nziex naaic waac guoqv zoih haauv. Gaax zeix siang hiaangx yaac se fuqv nzic loz ong-taaix zuqc gaax sienx, yaac se longc feix maengx nzoh guonx naaic zaax ndorngx tuv diqc zongx wangc zongx ziangx saamv nyic sienx guv sieqv maaih ei baav horh sienx niangx. Mbaeqc zoih lorqc yaac se daanh tengx yietc mengh ndongc nzic horqc forng caeqv gaaih mengh sic tiqv hnaangx yaac se gaax zeix sienx tongx yaac se saam ndaauh liangx jiex laanh luqc maac ndaauh i zieqv buv mengh gorx yiem fuqv dengx gaanc. Daaih gaax yaac se guv guv meiv gamh lengh i zieqv tengx lengh nyinc nyic zoih se gorngv huaanc zoih i jongx. Mbaeqc zoih se daanh tengx yietc mengh ndongc nzic zoih se meiv sienx tongx saam ndaauh liangx jiex laanh luqc maac ndaauh i zieqv buv mengh yiem fuqv dengx gaanc ziepv lengh i zieqv. Mbaeqc ziepv lengh gorx nyinc nyic zoih se nzic nzic gamh zic nzic nzic yaac se huaanc zoih i jongx laeh. Longc cingx se saanv guangc maengc, jaax fin siuc hiaangx mbuo siangx li nueic njaaux waaic zoih opv. Longc cingx se saanv guangc maengc,